Ataşehir Amerikan Kültür Koleji'nden geliyoruz. Projemiz aslında pet şişeden elyaf üretip bu elyaftan da mont üretmek ve bu ürettiğimiz montları da Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlamaktı. Devamlı arkadaşlarımızla ve yeni bir çalışma ürettik. Adı da Petmatik diye bir makine ürettik. Burada pet şişeleri, atık pet şişeleri bu makineye koyuyorsunuz ve size bir miktar olduğunda elyaflardan mont olarak veya yastık, yorgan olarak geri veriyor. Ve böylece de dünyadaki tüm gereksiz atıkları hem yok etmiş oluyoruz hem de eşya gereken çocuklara da bağış yapmış oluyoruz. Aslında biz bu Petmatik'in tüm Türkiye'de olmasını çok istiyoruz. Fakat bize biraz yardım lazım. Bu Petmatik projesini tüm Türkiye'ye dağıtmak istiyoruz. Hocalarımız belki konuşmak ister. Dinlediğiniz için teşekkürler. Projede pek çok öğretmen arkadaşımızın ve tabii ki yöneticilerimizin çok büyük emeği var. Ama asıl işi yapan her zaman olduğu gibi çocuklarımızdı. Fikir, çalışma, bütün etaplar onların elindeydi. Çocukların hepsiyle gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.